Martin war rolle Rene seo agus ha aideach agam le rolle. A mí ar a bhí a chuis na bhideo um ri chéile like seachain rá a bhí adul soas ar YouTube like scheduling mar ar a chana ar YouTube agus yeah chail mí an seachan seo mar sin ha le uair is té och sa bhatig agus mite a chláir video mar sin bí adul soas car fadalach ha mí chodolich agus ha miscalculate ach ha colas an go bhfuil videohan miscalculate má seo a chuirte go raibh son uas an bí mar sin ha mí an dáchast go mí sin ceart go leor. Ha saving ha seo well saving a hell an an gachaate ha mí gréidir ach leis go bhfuil bhí ann in Australia go hafasteach bí saving che agus chaneal che ha chofuair ha ferich go bhfuil ag geabhrach as ach chaneal mar sin ha mí a cosc an gensaí seo agus raid mí an gensaí seo háisich mí ar seo ba cheann 3 míosan agus rása nas blaie agus bhainich mí well chaneal sin urgent ha saoire ganíis chu bhí fé amach an gensaí fat si míosan agus is té sin rása fuair a réist agus chuir mí críocha seo ba cheann dála mar sin ha blá chlá a hain déile ha mí ar a bhí déanamh obair breise agus roinn mí seo mappa dhéan dúil ach sé cádach ced hiúil ha seo ha dá ced hiúil agam agus seo ha rúm go leor ann son ticket mar sin ha mí máteil as a sin agus ha mí ar a bhí sealtain seo a bhíonn éidir netlín agus iad ag rá sinneánach ar scás na hell na Americaíon ann na méan an dúil. Well, chaneal na Americaíon ann na méan an dúil ha Australia ann na méan an dúil mar buchóir agus cuideach nuair a bhís na Americaíon ann na méan an dúil go tríoch cha bhí sealing nua ar a mappa riamh agus ha sealing nua ann is gás go bhfuil sealing nua chudarmach. Ach go dtí agus háisich mí is anart pascin na chasca raon mí an páthran lom hain agus bí crown cuasaí is a méan le golden wattle a fás agus uan na casca agus ann an ceir canan a Christ éirí Gréis, Rusis, Béla agus Gaelic agus mar sin ha mí máteil as an pátran ar scás go bhfuil sin cholamsa ha Gaelic ha Lusan Australia nach agus mar sin a réit ach agus háisich mí is lein a taring man gcóirstin an anrast agus ha mí fasc bóladh ar a chéile agus leis go bhfuil seo stichgan craosaí ha mí a lentan an lein ha a hound an chlá agus
cha bhí éadsan a bólaigh ar a chéile mar seo agus bha mí a coiatéir sa coiatéir sa coiatéir sa coiatéir agus chunig mí seo bhil se bh seoltain sin chail mí dá stick ba ceann trí nó ceithir laghan agus bhfuil déthe agam rí dhéanamh ach a thula siing a haing amach agus a chur ceart. Sgas sé opaid fór ha seo agus bu chóirán a dhéanamh properly so like channe mí ar son merach gona bhí ann bhí mé ghlacha seo fat blianachin bechoir ra seo a bhí ceart ach ha mí ddíreach fuming mé an seo agus rud a bhain eile ha fé as restaurant an Cape Breton vai na hí an fat blianachin cí nus McLeod stocha go bhfuil se bholaáach éis ha cholich ach ha éid leis scríbig leis graffigach agus bheit me se ar san seo cheannachu cha bhí mí a lévig leorach an graffigach go tríic ach leis gon brein a nus Cí ha éan ruúdéic ag press a bhrating agus chaimí gan láireach lín agus dhéich mí rí orsta a dhéanamh agus chanar éon rud orstaigh mar a heú ann in Canada chaneal me se an Canada agus mar sin scríomh mí go a Emily na goan ag go bhfuil press a bhrating agus thuirt mí mé san leirech ar a cheannacha gimar a níimi sin agus é sé hála chuide agus chuirtí gur seo an postgelan le mí fís thugad mar sin rain orstaigh agus bha mí is man chi gá well stoch an bí tá seo ag ann na nálaige bha mí ar san na leirech ina cheannacha san ann na nálaige ach hánigit ann an like seachtain a bhean a réid Emily ha printing press agah achcha printing press achcha an an Australia hain agus mar sin hánig na leorichan há lua chaneal seo paid sponsorship ná le tá mí déirich is an ra go well ha thola an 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 na Gaelic hálaich agus há chuide ho mu bors na Gaelic chadúirt mé sin cí ma ha ar son leorichin cheannach ag an Gaelic ballín raibh press a bhrating císeach hánig an leor seo a chuide ceannach mí dá leir chlóine sé scéalach an tradiisianta ha seo berach an becas berach an mó agus luúd in is bhaid bara agus dé ha a sealting an seo seach dhéir agus seo strach ata strach géir agus ann Gaelic ann an alba chanéala a chlochaig an dá strachan ast ach an Cape Breton an Canada agus an Australia a chlochaig an dá strach agus mar sin ag press a bhrating surin raibh na leorach na cheannach ha dá additions ann addition an gach agus addition litrachaig tradiisianta agus mar sin bre na leorach na cheannach an an litrachaig a chhlacha mete seo agus ha mí hámá ar biran mé dhéon seo
Agus chuideach a leid inis an an scríbte an an dóiad cí sgas go bhfuil esan a cé breting agus bí esan a chhlathag an sean dói gnádarach. Agus an leor seo ac an am seo an an sean dói a bhean chanéal seo an an gach idir at a fis agam. Mar sin ha min náchas gan bí ceart go leir leis gon beléh mí amach náthirste chaala héiche bheit chéann cur mí san agus thuirt coppla duine scéalach cin heile mar sé a thola agus thuirt mite well chanéal leorach an cluineile agam shipping chodur charrána shipping dur is gas gon deachet an gláda gan an Australia. Ach cí ha dá leor eile agam an níos het tar fata ach hí sin is docha gon de léh mí amach na scéalach gan an channel seo was an bí. Sin é ha mé dulch go bhfuil seo fadalach stocha gan bí seo a dul suas fesca jilóin jo stocha de marst hí sin ach sin é sin ha mise ar a bhí dhéanamh an garage agus chi mé se bhla an acheachcin.